Dove lo puoi fare? Adesso un capo delle mani. Kuna abadala ebenzisa emhlabeni bafela empini bafela emigedeni lento ekuna ECPU ngizophahla ngizothandaza phakathi komgede selikhaya ngena phakathi performance ngizocela emandla ngibuyele khona ekhaya asithiwanga ngokufana ngizongena eperformance kuqala mana ngiqala kuphi emgodini phansi nangene phansi phakathi amashe emgodini elidinga sibindi idinga kwazi uphiweni wathiwa uba ilapha kumina egazi nami ngibuyele khona ekhaya kusho ukuthi ngaza ukuthi masabela emuva emasikweni ethu yonke into ingahamba kahle mina ngisaqhuba zawoni 1 lo wakudala mina ngiseyisithi lesakudala ngibuyele khona ekhaya ukuthi umuntu uthini ngami kulungile kodwa mina ngithi impepho ngiyishisa makhandlela ngiyawakhanyisa umuthi ngizowudla iwasho ngizozidla ngizokhipha futhi nangazo zawoni wena ngizombamba umakhetha akudala endlula emhlabeni amakhetha nginafanele empini sokhohliwe ngawo wena ungakhohlwa ngibuyele khona ekhaya lento ila kimi egazini lami nawe ineyakho ngibuyele khona ekhaya masingaqhubeka sithi ngibuyele khona ekhaya awulunga yonke into esiyifuna-ke inkinga esinazo zawushabalala khuleka uthandaze uphahle wenze ngeyakho indlela ngithi kuwe ngibuyele khona ekhaya ngisefumana iphethipo okuhlala hlambula isithunywa ngiyakugeza ugezeke udle impahla zakho ngibuyele khona ekhaya kuyawukhanya kulungile ngibuyele khona ekhaya Nkosi yamakhosi egameni likaJesu umoya ongcwele liyoze kuyuma ngiyakhulekela emagubheni omhlaba ngishisa impepho ngithi makulunga kokuvalekile Nkosi yamakhosi la kumbuyele khona ekhaya ngaba isithunywa ngaba idlozi akho kwakhumuzi akhona ukuba nekhaya ngiyakhulelela Nkosi ngize kuwe Nkosi ephila indlela zonke zibheze inkanyisele ngicela amandla ngale mpepho aphakame kakhulu ngibukele khona ekhaya ngiyamkhulekisa amavuleki zakhe zivalekile ithinya zonke zikhaya kunamakhehla nemakhehla esingakwazi kwaziyo afele emgedeni namhlanje ukuthi ngizophakama lezo yithinya nzima nalo kukhona wakithi awaphakama ngivikela ngikhanyisele angisuke esikweni lami Nkosi yamakhosi senze nombe muhle kakhulu senombe nemandla kusebenzi wami ingasuke esintini sami Nkosi yamakhosi ngiphathe ngithandaze ngikhuleke ngiyaqela abantu abadala noma sekuthiwani lomhlaba kodwa ngingasuke ekuphahleni ngingasuke emasikweni akukhaye nje sezilivisa namandla lamgede njengamanje ababoshiwe basemajele baseyibhedlela abagulayo abafuna umsebenzi bafuna mhlawumbe ithinya zabo amandlo zabo abafuna amathende bafuna amabhizinisi bafuna abantu amakhosikazi bafuna abantu nabafazi bafuna abantu amadoda bafuna ukugana bafuna uhlolo ngiyabakhulekisa ukuthi mathethela vukani ningalali nile njani isihlupheke emhlabeni Nkosi yami vukani isikhanyisele siyacela siyaphahla sicela nokumzana amanzi nobhala sangikhona ngifikile zokhuleka ngophakamisa amandla ngale mpepho ngizoyibika ukuthi ngisekhona ngisaphila egameni lakho amen ngibona khona Nkosi ngibusise ngoba kukhanyisele ngiyathokoza haleluya